Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala ta'ala, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan." Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak Ibu sidang jamaah tarawih rahimakumullah. Sebelum saya lanjut, Bapak Ibu, suara saya jelas, Bu, ya? Mungkin karena terlalu tinggi di sini, jadi, ya, agak-agak kecil kedengaran. Malam ini tidak terasa kita sudah masuk pada malam ke-20 Ramadan. Ini artinya perjalanan Ramadan sudah banyak dilewati dibandingkan yang akan kita lalui ke depan, insya Allah. Ramadan ini, Bapak Ibu, kita sudah dengarkan dari beberapa penceramah, penamaan bulan suci Ramadan ini banyak ulama memberikan nama dan istilah yang bermacam-macam. Ada yang mengatakan Ramadan ini terkadang disebut, dinamakan dengan Syahrus Siyam. Ramadan biasa disebut Syahrul Mubarakah. Ramadan kadang disebut dengan Syahrul Maghfirah. Ramadan biasa disebut dengan Syahrus Sabar, adalah bulan yang penuh kesabaran. Kenapa disebut bulan penuh kesabaran? Karena menjalani perintah-perintah, terutama puasa pada bulan Ramadan ini, memang dibutuhkan ekstra kesabaran. Sabar bukan karena menahan lapar. Saya rasa kalau menahan lapar tidak ada yang, semuanya bisa kita lewati. Yang sabarnya itu karena kita tiba-tiba dilarang oleh Allah melakukan sesuatu kebiasaan yang setiap hari kita lakukan. Misalnya makan minum, termasuk mendekati istri pada siang hari. Padahal itu biasa kita lakukan. Di situ ekstra sabarnya, Pak. Jadi bukan menahan laparnya, tapi yang dimaksudkan adalah karena kita meninggalkan kebiasaan-kebiasaan setiap hari. Bahkan, Bapak Ibu, Ramadan ini biasa disebut dengan Syahrul Quran, yaitu bulannya Al-Quran. Syahrul Ramadan allazi unzila fihil Quran. Kenapa? Karena di bulan Ramadan inilah pertama kali diturunkan Al-Quran. Makanya disebut dengan Syahrul Quran. Tentu kita sudah mendengarkan mungkin ceramah dua malam yang lalu tentang tahapan atau proses turunnya Al-Quran. Saya cuma ingin mengulangi sedikit, Bapak Ibu, Al-Quran itu diturunkan dua tahap. Yang pertama, Al-Quran diturunkan dari Lauhil Mahfuz ke Baitul Izzah atau langit dunia, As-Sama'ud Dunya. Kapan itu? Yaitu pada malam Lailatul Qadar. Inilah yang dimasukkan dalam surah Al-Qadar. "Inna anzalnahu fi lailatul qadari wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadari khairum min alfi syahrin." Jadi Al-Quran itu dari Lauhil Mahfuz, Bapak Ibu, diturunkan sekaligus oleh Allah. Jadi 30 juz napanonno Puang Allah Ta'ala ri Baitul Izzah. Kapan itu? Yaitu pada malam Lailatul Qadar. Nah, ini selisih, ada berbeda pendapat antara ulama. Kapan Lailatul Qadar itu diturunkan? Ada yang mengatakan 21, ada yang mengatakan 27, ada yang mengatakan 29. Tidak ada kepastian, Bapak Ibu. Tapi Rasulullah memberikan informasi kepada kita dalam hadis Bukhari, "Taharru lailatal qadari fil witri min asyril awakhiri min Ramadan." Alitutui aturungenna Lailatul Qadari. Tegai? Ri wenni ganjil, ri wenni cimpalinna 10 malam terakhir pada bulan Ramadan. Jadi 21, 23, 25, 27, 29. Ya, jangan sampai ada jamaah Bapak Ibu, 21 cumpa si ko masiji e. 22 de si gaga. Maga na cumpa 23. Makkeda magai nasaba iyaro gambaranna Nabitta. Makkeda Pangulutta Umar, de to gaga kepastian nafirengi informasi Puang Allah Ta'ala. Nekke narekko meloki runtu i Lailatul Qadari, mappammula wenni pertama lettu wenni paccappureng. Insya Allah, mudah-mudahan runtu Lailatul Qadari. Ini diturunkan sekaligus. Kemudian tahapan kedua, Bapak Ibu, saya singkat saja. Tahapan kedua, dari Baitul Izzah kemudian diantar oleh malaikat Jibril ke bumi kepada Rasulullah, yang pernah kita dengarkan bahwa pertama kali turun, ada yang mengatakan tanggal 17 Ramadan. Makanya kita peringati Nuzul Quran pada tanggal 17 Ramadan. Itu turun di Gua Hira. Ayat yang pertama turun yaitu "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq" sebanyak lima ayat. Itu sudah kita paham, Bapak Ibu. Tapi saya mau, ada yang menarik pada peristiwa ini, Bapak Ibu. Ibu-ibu, saya mau tanya, siaga umuru'na Nabitta natarima Kurangnge? Bu? Berapa, Bu? 60. Rasulullah menerima Al-Quran itu di Gua Hira usianya 40 tahun. Pas 40 tahun. Nah, ternyata dalam ilmu psikologi, Bapak Ibu, usia 40 tahun ini biasa disebut dengan istilah golden age. Usia keemasan. Di sinilah usia manusia, terutama kita bangsa Indonesia, masyarakat Indonesia, 40 tahun itu disebut dengan usia kematangan. Matang secara psikologi, bahkan matang secara finansial, Pak. Makanya Bapak Ibu, pada saat orang yang berumah tangga, ya, ko biasa malolo 25 atau 30 tahun umuruna, itu biasa labil, Pak. Biasa kayak ada persoalan sedikit, itu tiba-tiba besar. Kenapa? Karena secara emosi itu memang kita belum matang. Tapi kalau sudah usia 40 tahun, ketika menghadapi masalah, biasa kita lebih matang, Bu. Tapi makkeda mabali-bali bolaku na 50 ni taung. Cedde-cedde mangkagasi. Itu berarti magattini macua. Magattini macua itu. Tidak matang, tapi magattini macua. Ini matang. Makanya Bapak Ibu, usia 40 tahun ini dianjurkan oleh kita semuanya supaya kita merubah gaya hidup, kita merubah circle atau gaya pemikiran, gaya hidup kita. Bettuanna ko 40 ni taung, apalagi ko 50 ni taung. Saya melihat di jamaah di tempat ini, itu gaga 40 taung. Itu gaga 40 taung, Bu, ya. 20 taung liwat 30. Ya. Kalau usia 40 tahun, Bapak Ibu, sudah lewat 40 tahun, itu circle-nya kita robah. Usahakan lakukan kegiatan-kegiatan yang banyak memberikan manfaat. Ya, aja na tau sakke kedo. Ya, ko 30 taung, 35 taung, ya dipahami karena itu masih usia muda, memang terlalu belum matang. Tapi ko 50 ni taung, sakke kedo mupi. Nah, ini dikhawatirkan jangan sampai, Pak, mega tu makkeda prinsip, 50 pi taung matu umuru'ku nappa lokka masiji e. Iya, ko iro pitoi. 50 pi taung nappa ki lokka masiji, Pak, maddetto-detto ni uttue. Dena magello roko e, dena magello suju e. Makanya di usia 40 tahun ini circle-nya kehidupan kita dirubah. Tidak perlu lagi ke tempat-tempat yang dilarang. Ya, ya, ko 30 taung biasa mupi lokka tempat-tempat dugem, diskotik, ya, karena usianya memang belum labil. Tapi kalau 60 taung, 50 taung lokka mupi dugem. Jadi, tidak perlu. Nasaba pasti semuanya kita dugem nanti, Pak. Kalau sudah tua pasti dugem. Duduk gemetar. Ya, ko maconi 60 taung, didin tu laleta. Itu dugem namanya, aslinya dugem ya. Makanya circle-nya dirubah, Bapak Ibu. Usahakan cari kegiatan-kegiatan yang bermanfaat. Ibu-ibu juga seperti itu, Bu. Ko Ko 40 ni taung umurutta, 45 taung, carilah tema-tema pembicaraan yang bermanfaat. Jangan diisi, apa namanya itu, gosip, apa? Gosip ya? Kurangi sedikit. Kalau ada yang mengajak bergosip, hindari. Karena ini memang tantangannya berat, Bu. Kalau gosip itu enak sekali memang, enak. Membicarakan kekurangan, kejelekan orang itu memang enak sekali. Biasa tali maja jadi sedih. Ya, iya mako mengkalingki ceramah ta 15 menne, megani tanreang jarinna. Tapi ko maggosipki wae, namu ta 30 menne de tu cau. Kami tolong rak datana setangnge kutu. Bennengngi masakang, kami to masakona. Makanya ibu-ibu kalau ada seperti itu, hindari. Carilah kegiatan-kegiatan yang bermanfaat, berzikir, datang ke masjid, salat berjamaah. Circle-nya kita rubah. Inilah usia 40 tahun. Nah, apalagi Bapak Ibu, kita ada satu penelitian yang menarik bahwa angka harapan hidup Indonesia itu berada pada ranking 115. Itu rata-rata umur kita, masyarakat Indonesia itu antara 58 sampai 60 tahun, Bu. Coba gare mitai. Siabboni runtu to macua ko Bone. Ini pappada riolo, Pak. Riolo mega mupa to matoatta ta 100 taung. Latoku iya 110 taung, dena maulu. Tapi makkokko siabboni sappa. Yang mana malolo. Beda dengan Jepang, Bapak Ibu. Di Jepang itu umur 100 tahun ke atas itu banyak kita temukan. Memang angka harapan hidup yang panjang itu di Jepang, Pak. Karena mungkin gaya hidupnya mereka itu disiplin sekali. Ini bisa dipengaruhi, menurut di situ penelitian, itu bisa dipengaruhi karena faktor genetik dan boleh jadi dipengaruhi juga karena gaya hidup kita yang berubah. Contoh sederhana, Bapak Ibu, saya mau supaya kita nostalgia pada masa lalu. Riolo, Pak, engarakko loki manre, loki manre barongko, misalnya. Lokkani tomatoatta tubbang utti. Minimal yelo utti na bali bolata. Indo'ta mebbui barongkoe dengan bahan yang disiapkan oleh orang tua, suaminya. Jadi malunra yanre. Kenapa? Iya makkokkoe malemma ladde. Sekarang ini tidak perlu. Engka tu biasa mappasenna tomatoatta, makkeda ko loko mabbene na, sappako makkunrai maca mannasu-nasu. Makkokkoe dena nalaku. Yang penting ke dui. Malemma, mappesakki bawang, kurir. Macinnaka manre barongko, pisang ijo, onde-onde. 15 menit datang. Dulu tidak. Turu puse'na tomatoatta, ambo'ta, turu puse'na indo'ta, nappaki manre. Makanya malunra, mabbarakka. Makanya itu tomatoatta riolo, ya, ucerita wi ponaikka, Bapak Ibu, pengalaman, mungkin kita tahu, ada yang mengalami juga. Ya, tomatoaku pernah pergi ke Malaysia, rencananya 2 minggu. Tapi siminggu bawang lesui. Magai uddani wi, uddani ko benena. Maka karena itu tadi, boleh jadi pengaruh masakan yang diracik. Kenapa, Bapak Ibu? Karena masakan yang diracik oleh istri itu diracik dengan penuh cinta dan kasih sayang, tujuannya untuk menyenangkan suami. Makanya malunra. Makanya ibu-ibu, jata herang, makkokkoe. Ya, ko nasaleki lakketta tasiminggu dena udane. Yala surat tugas ke Makassar atau ke Jakarta, siminggu dena udane, magai masakanna benena tuli nanre, pesanan. Makanya ini ibu, coba-cobalah kembalikan ke waktu dulu supaya keharmonisan rumah tangga, kehangatan itu hidup kembali. Boleh jadi persoalan sederhana. Itu gaya hidup, makanya itu yang mempengaruhi kenapa usia bangsa Indonesia itu antara 58 sampai 60 tahun saja, berbeda dibandingkan dengan Jepang. Selanjutnya, Bapak Ibu, karena ini saya tertarik membahas masalah Quran, Bapak Ibu. Quran itu, Bapak Ibu, adalah mukjizat yang terbesar. Mengalahkan seluruh mukjizat-mukjizat yang pernah diturunkan kepada nabi dan rasul-rasul sebelumnya. Mukjizatna Pangulutta Nabi Musa pada saat diburu oleh tentara Fir'aun. Ilellungngi ko tentarana Fir'aun narapi wiring tasi'e. Maseleng manenni umma'na Nabi Musa. Makkeda, "Pekkogini carana, ya Musa? Loki lari, de'na gaga isseng lari, tasi mani." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "La tahaf daraka wa la tahsya." Ini diabadikan dalam Al-Quran. "La tahaf daraka wa la tahsya." Jangan khawatir, Musa, jangan takut. fadrib lahum. Aggappuangngi tongka'mu. Yabasa, ketika itu dalam Al-Quran diceritakan, ketika Musa memukulkan tongkatnya, maka laut itu terbelah, yabasa, dalam keadaan kering. Maka lewatlah Musa bersama dengan kaumnya. Lettui bottanange, mallurui Fir'aun lao maccue, tiba-tiba tertutup dan semuanya tenggelam. Ini mujizat. Tapi semuanya itu kecil dibandingkan dengan mujizat Al-Quran. Itu namanya mujizat al-hissi, hilang ketika yang membawanya, Rasul membawanya meninggal dunia. Nabi Muhammad engka mato mujizatna mappakkoro, Bu. Keistimewaannya mujizat seperti itu ada juga dimiliki oleh Rasulullah. Aga contohna? Ini terakhir, Bapak Ibu, masalah mujizat. Wettunna akan terjadi perang Khandaq. Ada yang mengatakan 2.000, ada yang mengatakan 3.000. Rasulullah bersama dengan sahabatnya menggali parit, itu Khandaq. Jadi kalau Bapak Ibu pernah umrah, itu biasa kita dibawa itu oleh mutawif kita melihat parit yang pernah digali sebagai bukti sejarah yang dilakukan oleh Rasulullah bersama sahabatnya. Dia menggali parit, iyaro pangulutta Jabir nitawi Nabitta Muhammad turu puse'na, makkeda malupu'i Nabitta. Duangngessoni duampenni de' nanre Nabitta. Jadi pangulutta Jabir lokka napedangi benena makkeda, "Mana, engkaga maka dinasu-nasu weddingngi dituana Nabitta Muhammad?" Makkeda benena pangulutta Jabir, "Bah, engka mo cedde, sekitar lima atau empat, empat atau lima orang." Makkeda pangulutta Jabir, "Nasuni iyatu." Purana nasu, lokkani pangulutta Jabir biciki Nabitta, "Ya Rasulullah, kebetulan engka cedde anre nafassadia beneku, emma'na, ko weddingngi olli sahabatta eppa sampai lima." Makkeda Nabitta, "Mega mua?" Makkeda, "De'na mega Rasulullah, sekitar eppa mi lima tau." Makkeda, "Lesunu pudangi benemu, jangan dibuka masakan itu sebelum saya menyentuh pertama kali." Apa yang terjadi, ibu-ibu? Siaga nolli Nabitta? Tennia lima tau. Nolli manengngi sahabat iyaro makkiae denre. Siaga jumlahna? 3000. Maselani benena. Malemponi ye. Malebboki ye. Persiapan lima orang yang dipanggil 3.000 orang. Iko carana genne. Akhirnya Rasulullah menyentuh pertama kali masakan itu, Bapak Ibu. Maluru manengngi sahabat kurang lebih 3.000. Pura manengngi manre 3000 tau, engka mupa nasesa. Manreni keluargana Jabir, benena sibawa anakna, engka mupa nasesa. Itu namanya mukjizat. Tapi semuanya itu kecil dibandingkan dengan mukjizat Al-Quran, Bapak Ibu. Oleh karena itu, Bapak Ibu, mari kita mencintai Al-Quran. Pertanyaannya sekarang, seberapa dekatkah cinta kita kepada Al-Quran? Hal sederhana, Bapak Ibu, cara mencintai Al-Quran adalah selalu membacanya. Nalaki motivasi Nabitta, "Man qara'a harfan min kitabillahi," siapa yang membaca kitab Al-Quran satu huruf saja, "falahu bihi hasanah," maka diberikan pahala, "wal asyru amsaliha," bahkan 10 kali lipat. Itu di luar bulan Ramadan. Tapi kalau bulan Ramadan, itu sampai 100 kali lipat. Kita coba nih gare, Bismillahirrahmanirrahim, 19 hurufna, Bu. Jadi kalau 19 dikali 100, 1.900. Kalau Al-Fatihah hurufna 139 kali 100 berarti 13.900. Kalau kita mampu hatamkan Al-Quran, 1.027.000, berarti 102.700.000. Cica temme. Ibu-ibu, wekasani temme, Bu? Hah? Wekeppani? Satu. Ada yang tamat tiga? Pangulutta Imam Syafi'i, Bu, tabe kedua temme sesso. Cica ko wenniwi, cica ko tangassowi. Berarti wekenneng pulona selama Ramadan. Makanya Bapak Ibu, cara mencintai Al-Quran paling sederhana adalah selalu membacanya. Makanya jangan sampai leppei ramalangi tutu sikurangi. Baca terus, kalau perlu buat program satu hari satu juz. Ya, ko de yulle satu hari satu juz, satu lembar satu hari. Kenapa, Bapak Ibu? Karena di hari kemudian Al-Quran itu akan menjadi syafaat, membela kita di hari kemudian. Boleh jadi ada di antara kita disiksa oleh Allah, dicalle ke Puang Allah Ta'ala, tiba-tiba engkau Quran makkeda, "Ya Allah, hentikan azabmu, hentikan siksamu." Kenapa? Karena semasa hidup di dunia, dia moto i pole tinrona bacaka karena iko Puang. Karena dia menyentuhku, dia membacaku, maka diberikan syafaat kepadanya. Inilah Bapak Ibu, barangkali karena waktu kita singkat, inilah yang sempat saya sampaikan. Cara sederhana mencintai Al-Quran adalah membaca Al-Quran. Yang kedua, hormati, hargai Al-Quran, Bapak Ibu. Kasihan. Saya pernah dapatkan rumah, Bapak Ibu. Majalo jeno teppui makkada tega. Engka tau yero Akorangnge napatoppoi, napatoppoi palese. Saga ka mita, masaga ka mita. Padahal Al-Quran itu tidak boleh namu jaru de to gaga wedding yase'na sebagai bukti penghargaan kita kepada Al-Quran. Yero napatopponi HP, napatopponi palese. Nauzubillah min zalik. Tidak boleh seperti itu, Bapak Ibu. Nah, jadi kita harus menghargai Al-Quran. Makanya itu biasa idi wettutta anak-anak ko mangajiki, biasa gitu napagguru gurutta jujung sebagai bentuk penghargaan. Engka tosi makkada bid'ah. Aga tosi hubunganna bid'ah. Nah, de to naroba keyakinangnge. Ini hanya sebagai bentuk penghargaan kepada kalamullah, kepada firman-firman Allah di dalam mushaf Al-Quran. Jadi sekali lagi Bapak Ibu, masih ada waktu tersisa kurang lebih 9-10 hari. Mari kita manfaatkan semakin dekat kepada Al-Quran, membaca Al-Quran. Mudah-mudahan Al-Quran bisa memberikan syafaat kepada kita semua. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Billahi taufiq wassadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.